Isai jangan tong hatang. Gari lamo direct khata udai ba. Kamanga bolo. Hello everyone, jotun lamsho chini kwtal video te chini channel bagano. Tini hingke nog ni vlog chimi sing sinai. Saturday wo hingke ani abang Sikkim ni vlog angnaita. Hingke Tripura ni weather to atom so wati phayo. Obo ka sarian kha wati phainani ready ingjak. Hingke obo ka next day wo raba raya ni din rest day hingke jengwan soka gate snamlainai snamya bo balo khable nosto ongjak hingke gate kri kha tongya bwskang masangya nei hingke ayong bwrui no hajira nakhata hingke ayong ama tei mama brau maktham khlailai ta gate snamlainai hingke jengwan soka gate baika snamna asuk expense bo ongya khlai hingke wa bom karak karak chini nogo nutong bagano nutong abno tanai nailaiui tabo chengna nailai tong hingke mama hingke to mama chimi si chalaba buri rao je suk phantong phan asuk chalaba hike kring ke bono hingkla phekauri khata hingke tai chikin kin suinani abono mili khainani abo hingklai ama bai ayong buri ni khlai haita naw nugui mangkhano ko obo busuk phanang mane nai khangka to khlai man thatau hai haipano busuk phanang obo slarono saiman nai hingke ama bai ayong buri ama hingke obono uje phekojak kini ke phekojak no tomahnai je gates namnani ojon ka tani rikha hingke ayong buri kha suyo ta bothor rao milik kha suyo Tripura ni weather hingklai atomsa nokha somo atomsa wati phaio hingke tabo bahaino samung khlailai tongtui umai sogo haipano wati bo phai rika mane ingrata tine mane samung khlailai tongmase atomsa wati phai rika amhai bong hingke je jagao dark clouds krida chumui kisa kosom hingke ara wati phaikha je jaga kriba ambagui baksa jagao kho wati phai baksa jagao kho wati phai haipano wati phai tongtui samsi umai si tongkho umui tongkho ko mama hingklai tongi malai abo musma pongsinai nei naunu gimang khna chung bahike khlai eyang hike khlai ta hingka saljabai ni paina ni target khlailai mani ba onko obo hingka next day chung asuk din drum bai rubber bwtui kalai do je chini rubber bagan ita hingke tabo hingke lengkha blena belai lengkha abo subu bwsak rok sakrugo hingke Scooty bai kalai nang chengkha mane drum no buklap kahma ke tholobui bwtui kok jat khlaiui mane Scooty o daui tubui phailai ta hingke bwtui drum no processing house o tonoi riui chung tuma khlaikhe ang Scooty no park khlainani phaikha ulukha chung tini adino mane adino 2022 rok mangkhana hingke chinaro rubber baga buruta hingke borok hingklai 16 17 rok mano 18 19 rok ta hingke di boro hnai sui wild dogs phaiui Chini Mera no wari rikha buma ble bwsa tongmani bagui bo bwsano protect khlai mani bagui bo niji ni warjak ta haya hingke mera rok no borok to dol kha tongmani blena borok no wild dogs rok khe attack khlaimaya hingke no warjak hingke no tuma khlaikhe chung direct telemura veterinary hospital o tubui phaikhe borok mera no 2 3 4 stitches nangkhana but she is brave bo belai brave tuman bagai bo buma bo hingka ba bwsa bo tongo hingka she is brave bo tabo kahama kan cholai tongo haipan kisa kisa sajak hingka vaccine bo rinani tongkho haita obo hingke cousins boni family kaka song kaki song phaimani
Engka amra salai tongo ta di boni maisa payoi. Engka saridik engka broni mera rojo to kuthum laiyei tama suda sunglaikya saimaliya je tama anglaikya ne happen khatong si engka abo to bro emotion attach bahai ke anglaya abo to saimana happen chung malik rabo mane animal parents rabo saimana busuk emotionally attached chung engka ko bo kha busado bumani dud nai tugui haina buku surhin kata engka obo kha chung busani bagui dud pai ma tungmani pai tu bulai khata je sa dud khano khangang ka to kirmi raw dongno chicken ble klai abo risky ngai te wese bun bagai nei kanai di obo ka horo thuya sani ama bai ang dud khanlai mani busano tini ni vlog usuk na ngshithang jo to choya sak nai tongmani bagui jotonan hambai te kwtal nai tongnai rono koi jo subscribe khai di like khai di jotonan hambai